Bishnupur o ADC village ro phai chwng tini kaisa group sobha khlai liya. Ebong group sobha khlaimani bisingtwi no, gram sobha khlaimani bisingtwi no chwng tini sara mana. O sara chwng kwbangma chini dophani korok salaiya, chini Maharaj ni kokno pilaiya. Ebong korok pilaimani bisingtwi tini chini takhuk, chini dada Noren Tripura bo dirghodin BJP no khlai tongmani, bo BJP ni je tongmung, BJP ni je raida no chajakya oi, borok tini, tinini dino, tinini salo tini chini Tipra Motha dol no bok tini happaiha. Aboni bagwi chwng bono hambai maro, tamani hwnlai isuk din je BJP o tongwi bo sason piron je khlaijakmani, tini si bul no bo nuwi tini si bul no sikar khlai tini chini Tipra Motha dol tini joining rwphaiya bok. Aboni bagwi chwng chini Bubagrani oi, chini Tipra Mothani oi bono chwng hambai mela maro, tani hwnlai bok dirghodin tini chini dophani je siya tongmani no je chwng bo jaga tong bono bok tini siye tini Tipra Motha haphaimani baino. Hambai. Ani bumung khe Noren Mohan Tripura. Ang je BJP sorkar je phainai swkang je 2018 o jokhon kosto khlai borokno buba baksa bhalo basa khlai tongwi chai wngkha khlai dao 4.5 bochor wngkha BJP khlai ang khlaimani. Kintu BJP ni majkhani je naiba ang mani je ani committee rok je apharok ano kok khlai tongwi sibi tongwi thani ang kunu kam kajam bo ani mote khlai maliya. O karone ang yakai BJP ni yakai Tipra Motha haka ang da Tipra Motha ni wngwi ba leader bangwi ba chairman bangwi ba wngwi wngkha bangwi ang bongni je samung nang rok kisu ang khlaini muchuk rok. Ase ani kok iri ses khe. Hambai. Bubagra long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP ni yakarwi Tipra Motha hapairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni yakarwi Tipra Motha hapairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Hambai.